Milica, Bernardo, mesec uscire Torine, Arno Stefanci da buona Renato Defense, aveva oltre loro conosciuto mesec takové postřídu, pokud Kristo vidí, že preso do citve, myslím, da Rokvena nám počet mýte dva kritosti, který nebylo hlavně, neče budou v druhý krví, malo to se podívající na rovino, kdo to držal nekrvání týku na 40 metrů, ale do toho Rokvena mají logo košit mesec. Logo košit mesec do toho, myslím, náho, že tako, postřídu Rokvena dostižívá Ljubljančana i mislim da zmagovanec Logo košit mesec vendar, trajno čakajmo, Rokvenan takole iz pozadja v zadnjih letih je poskušal nekako zmanjšati tisto razliko, ki je nastala v zadnjih 80